Dihamuna amanami nanami ruas ni huria nah hinaholongan harap dohot kita amanami nanami pangulan nagok ta pukama pertanyangata di bagasan manugoton mari di mahita sian nomor 10 tolu ayat sada. Batake data mahala sonokum dengan dibasanai aisun holong di rohanam mida au pardosaon Ramoti dototon naposonang saluhut nam holong nirohanai datung hasuhatani Ate madiho Tuhan dia sidohot holong ni roham na totong marmudung-guduhon ngolunami sahatu manugoton mauliate rohanami diho dilehokko dihami tikki di bagasan obason hadorang sohupuka hami akasiulaun nami naing pakkulingan ni hatam hami Asi roham Tuhan paloas mahatami mia di bagasan ngolu nami asa di bagasan hatap pami lahu mangula akasi ulaun nami huhut di bagasan hatap pami marpar saoran maradopon akadongan nami nang humaliak kami marhiti anakmu Yesus Kristus mauliate madiho amin. Turpuk dihita di bagasan Arion nasian almanak ni huriatta imana tarsurat di sada Korin bidu 2 ayat 7 habisuhon ni debatado tahe nasimo jala nabuni naung dipaujak debatahian sian mula ni mulana bahen hasangapotta tetapi yang kami beritakan ialah hikmat Allah yang tersembunyi dan rahasia yang sebelum dunia dijadikan telah disediakan Allah bagi kemuliaan kita. Disima sahakna. Hamu akamanami nanami nah hinaholongan di bagasan goar di Tuhatta Yesus Kristus. Si Paulus di bagasan Tikion laho mangodolhon laho paingoton perdalanan ni nguluni jolma taringot tu parbinotoan taringot nang tu habisuh parbinotoan hapistaran naro sian portibiodoi naboi di jalahi jolma doi naboi di lului jolma doi marhiti akka pendidikan persekolahan tu dalam tumibbo manusia dapat memperoleh kepintaran melalui pendidikan formal. Allah yang gohabisuhon hikmat dan pertibion nama ngalehon itu ganup jol marharoroan sia debatado hikmat marharoroan sia debatado habisuhon hidup banata ida
diharajaun ni Raja Salomo. Salah satu raja yang memohon kepada Allah supaya Allah memberikan hikmat kepadanya. Berilah sekarang kepadaku hikmat dan pengertian, supaya aku dapat keluar dan masuk sebagai pemimpin bangsa ini. Sebab siapakah yang dapat menghakimi umatmu yang besar ini? Itulah permohonan Salomo. Permintaan Salomo kepada Allah, 2 Tawarik 1 ayat 10. Jala di lehot debatadui pangiduan nai. Di pasahat debatadui. Allah memberikan hikmat kepada Salomo. Sehingga hikmat Salomo melebihi hikmat segala Bani Timur dan orang Mesir. Ia lebih bijaksana daripada semua orang. Di pasahat debatatu si Salomo, hikmat habisuhoni, laos disido, di jaloibana, nang panubu-nubuon siya debata di ngonuna, lahu manguluhon bangsa Israel. Dihamuna kadamang dainang nahinaholongan di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Muli dewi Daud talisi. Godang dohalak napistar. Godang dohalak namalo di tonga-tonga ni portibion alay dang bisuk dang berhikmat. Jalan nani duluan ni portibion, nani duluan ni nang huria nang akka perusahaan ya pe. Akka jolma na berhikmat do. Akka jolma na bisuk do. Boy do jolma pistar alay belum tentu bisuk. Bisa seseorang pintar tapi belum tentu berhikmat. Alay boy do sasahalak. Nungway mana bisuk berhikmah. Otomatis dia juga menjadi orang pintar. Ay hikmah habisuhoni ido nagabi membentuk diri nagabi berkarakter. Gabi bakko, gabi mangaranuti akka ulaw nadinggan di bagasan perdalanan di ngununa. Ayang ko dihadirion di jolma di keberhasilan na di akka na mula-ulaon marang na di dia pi barang na di perusahaan raksasa barang na di dia pi bana mangula. Sian karakter na ido na membangun di mana 20% dan ko pamikiron na 20%. Asai madaboy daot di bagasan turpuhon. Rikok ni na berhikmat. Na mangido pangrupiot tu debata. Alai dang sude jolma boy dapotan hikmat ala siat debata. Dia do syaratna, syarat mutlak seseorang menerima hikmat dari Allah. Ikorrade ngoduna. Ikorrade parangena kobar tulomori rohani debata. Disima di pasahat debata hikmat tu ibadah songos si Raja Salomo natotong pasahat diri tu debata natotong patujolohon lomoni rohani debata disude akka ulauna. Undang lehot tuau hamorau dohot tapogoson. Tetapi hikmat itulah berikan kepadaku. Dan itulah menjadi keberhasilannya, kekuatannya di dalam setiap pekerjaannya. Dihamuna kadamang dainang. Totu di perdalanan di ngolutta di hasianganon. Gudang dota dopi. Akka hamaoron, akka hasusaan, akka parukilon, nabuy mabaik kita madate, nabuy mabaik kita tumatangis, nabuy mago, las ni roha siyan nguluta. Alay, marhiti turpuk sadarion, tajalo mahabisuhon, tajalo magogo, tajalo mahikmat siyan debata. Asay margogoy hok kita, huhut pamonakok kita, disudi nasa perdalanan ni nguluta.
marlas ni roha mahita, majalu habisuhon siad debata. Amin. Pertanyaan kita. Mauliati Tuhan, dia sidohot tolong ni roham. Dipakulingi hohami di bagasan manugoton, marhite-hite hatam. Ali Tuhan. Diajari hohami asa totok kami marpanduk tuho di bagasan ngulu nami. Lehonommu Tuhami. Habisuhon hikmat na siak ko. Asa mangula marparangi hami Tuhan di ngulu nami hobartu lomoni roham. Pasu-pasu hatam mian di bagasan ngulu nami. Ima hupake hami. Dia ka persauran doh dia ka pakkobasion nami di tonga-tonga ni huriam. Ali de batama nami pasu-pasu nang akaruas ni huriam saluhu nanang borhabe manopot akkaulaon na namarragami. Di dia penasida Tuhan tangammu nagokuasoi mana totong mangaramoti marbubuihon nasida. Pasu-pasu Tuhan akaruas ni huria na di bagasan parsahiton na dirawat di tonga di bagasna nang na di rumah sakit. Ubo Tuhami Tuhan, hodo paddauni na sumurung asiroham. Lehonom muhamalumon, surduk kon tangammu na labohi. Pasu-pasu akaubat na pinakke doh na pinangan nasida dalam mui mangupak sahih siapa matangna. Ali di bata amanami, upasahat tami tuho, pamaretta nami, satung margugo nasida Tuhan manguluhon bangsa doh negara namion. Lumobi Tuhan di pertikianon di hama masa ni wabah virus corona ati penong adong padohan sian pamaretta adong kebebasan ala yang kosahiti yang nama dopesya tonga-tonga ni nahumaliak kami saya dong dope virusi Tuhan ala ni ajari kami totong mangului akapareta nasian pamareta nami asama dua kami Tuhan sian akaragam ni sahiti paso-paso pamareta nami doh taka instansi terkait laho mangulahon menangani wabah virus corona lehonom munang hademahon di tonga-tonga di bangso doh negara namion songoni nang huriam HKBP pakai mahuriam Tuhan laho massuara hokatam di tonga-tonga di bangsa doho negara nami pasu-pasu parhubas di kantor pusat distrik sahat tuhuria marsada-sada upasahat kami tuho Tuhan ke keluarga nami natoras nami haha anggi boto nami lumobiak kaya nakon tapi nasahamu diganup hami be Tuhan nasiroham pasu-pasu nasida urupi pargogoi diaka siudaunna sahat tu tangamu memahami di bagasan Arion nang diaka rencana ni huriam waktu paun nami mamuka di hari Minggu per mingguan nang pe adong akka pembatasan napidatu pani parhaladu domu doi tuarahan ni protokoler sian pamaretta nami ipe paso-paso Tuhan patiur rencana isa luhukna gabe hasangapon di goarmu nabadi mau lihat madiho rapoko mahami di bagasan Arion sesa dosa nami nagodangi asata mahami gabe hasahatan ni pasu-pasum marhiti anakmu Yesus Kristus mau lihat madiho amin. Mari dimahita sian nomor 447 ayat sada. Tuhan Yesus napuna au songgop damena biar hulang tari pargogo ngolunai nasa dosaku nang sae doi
teberitahon holong naik di Dia Tuhan tu dosoni tuk manupahi terlebih dan sasada Yesus pinujima rap mahita mangidohon di tangiang aliamanami na di Banua Gijang sai pinorbadia magoarmu sai Roma harajaumu sai saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangujunan balua mahami sian pangago ai hodo napuna harajaon dohot hagogoon hasangapon saliling nililingna amen asini rohani Tuhatta Yesus Kristus holong ni rohani debata amata doho persaoran ni todi parbadia mak nama ngaramoti hita saluhutna amen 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 oras madihita saluhutna